ei ole jah. Meil üks saab kallata kõik siia. Kallata siia keskele. Te teeme keskele. Siia keskele kutsus ära vahtub. Jah. Siis paremad kalad välja. Aga kui on pastakas, siis sellel on metallu sees, eks ju? See on seko, eks ju? Kui nagu seda sööklapoolne osa nagu arvusse võtta, siis seal seda kaal nagu tekib, et see annab nagu ma pigem kasutan koopepaberit ja mul sellised valged paberid. Tükendan need ära. See kõik kasutab kahte paberit, mis on olnud ümbralt kinkide ja... Või, et ära kõik üleval. Kõik üleval. Porgand. Kõik üleval. Tänaseks oleme teie jaoks spetsiaalselt teinud sellise maski, sellise valmis. Ja siis see pikku pidi, niimoodi püsti. Siin, aga. See ei pelahna väga hästi. Nii, kui teil on märgis, siis on põhjaja. Suu poole. Aja! Aja! Kogu see... Ma olen kummus viisast. Näita! Kõrmõrmise juba! Kas nii sabid või? Ma kaitsen nagu, mul on 100 infot.